Diario de Andrei Danilov, 10 de febrero de 1944. Gracias a su gran esfuerzo, hoy los alemanes han conseguido escapar, moviendo sus panzers por tierra e intentando distraer nuestra atención en el aire con sus Focke-Wulf. Como siempre, mi escuadrón ha estado a la altura. Nos hemos separado para poder contener su huida. Casi vivimos una tragedia cuando nos aproximábamos a nuestro segundo objetivo. Los panzers que divisábamos eran en realidad nuestros propios tanques. Afortunadamente, mi vista de lince se ha dado cuenta antes de que nosotros atacáramos y el control en tierra nos ha dado todas las coordenadas correctas del enemigo. Los Junkers 52 han aparecido en escena y acabar con ellos ha sido pan comido. Me han enviado a la base para descansar, pero podía haber seguido luchando todo el día.